Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 6 mac, 2024, buidbar. Hóboror surhí: Fañs zon ARSAr gereftari RAB 15or. Mondhure dóngco goríbar purugaram ARSAr dhai ókkolor. Kemfor becá-becí nazuk hálot. Aziya furafuri hóbor loi házir óiyi aññí Ehéc Ali Amor. Yiántun hoddin age fañssúa ARSAr komandar ókkolóre gereftar goijjé RAB 15ye. Tará mein fananar óilde Mohibullah Madhar, háñttua Madhar, zibá kemp 17or mazé mosét haçi goijjé, tará héçe yó cámil asé bóli RAB 15ye zanaiyé. Aró hoitó sailé 21 cán foijjonto tará kes ókkol goijjé, kidnaping, dhaháti, suri, tarfor aró hoitó sailé Bangladecór mazé zedún hóraf maincór ham harbar ókkol asé, hín tará goijjé. Ar ítara gereftar óiye dé zaga óilde Rohingya kemp lombor óilde kemp 4 Ukiyattún taráre zasé RAB 15ye gereftar goijjé. Yián óilde RAB 15or riport. Mongdure dóngco goríbar purugaram ókkol gorér ARSAr hóraf maincór dhai ókkolé. Yiántu zibá Busidongor mazé Arkan Armiye zasé zibá hámela goijjé, Busidongor mazé becá-becí manúic ókkolóre zulúm goijjé ar rep goijjé, iín zasé ARSAr bura hórkotor zoriya goijjé bóli Busidongottú maincé hoiyé. ARSAye óilde kéne Bormar hókumot loi gom kúala, kéne Arkan Armir loi gom kúala, diyán no mare theng diyóre zasé fura koumoré abar hótom goríbar purugaram gorédde bóli Busidongottú maincé hoiyé. Aró Mongdu gán cánti asé dé zaga híyanot zasé hámela gorí kissú Rohingya asé dé ítararé abar zulumor tole félaibólla bóli ARSAye purugaram gorédde. Mongdure hámela goríyóre zasé abar hótom gorí di asé dé éçe kissú asé dé Rohingya ókkolóre zasé zulumor cíkar banaibólla bóli ARSAye purugaram yián gorédde. Yián óilde Mongdur Rohingya ókkolór riport. Kemor mazé ziín uzara bura hórkot ókkol ói aiyédde híin zasé bekkún ARSAr zoriya faredde bóli kemottú maincé hoiyé. Maincór matár mazé bairos gola diyóre zasé ARSAye zasé é kemor mazé maincóre gúm táito noder, madhar abar kúni cúru goríbolla bóli maincóre dúha gola dedde bóli kemottú maincé riport goijjé. Zedún kemor mazé hóraf ham ókkol sorer, kemp ibár mazé bekkún ARSAr bura hórkotor zoriya sorer bóli kissú kemor murubbi ókkole riport goijjé. Aziyar furafuri hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.